Þegar kemur að hátíðabjórunum, páskabjórunum, jólabjórunum, þá eru mjög margir sem hafa gaman að því að safnast saman bara í góðra vina hóp, kaupa nokkrar típur og smakka þetta saman. Og þá fólk alltaf að spyrja okkur í bjórskólanum, hver besta röð? Eitt af því sem maður leggur til, það að taka bara áfengisröðin á þetta, að það veikasta fyrst og fara svo yfir í sterkara. Fín regla, en ekki algild það. Nei, þetta er rosalega góður grunnur til að leggja út bara almennt þegar maður að taka bjórsmakk ýmsa típur og ef maður þekkir ekki bjórana fyrirfram, veit ekki alveg hvað maður að vona, þá áfengismagnið rosalega gott að byrja á. En síðan það samt ákveðin hlutur, bjórar geta verið með sama áfengismagn en það eru gjörólíkir í bragði, í bragðstyrkleika. Og til dæmis í þessari röð hérna, sem jólamaltbjórinn og jólatúborgin, þetta sama áfengisprósent þarna. En jólamaltbjórinn mun bragð meiri, mun meiri karamellu ristaða keimur, jólabjórinn meira léttur og þetta dökkur lager, en samt jólamalturinn öl og dálítið kikki. Ljósari og undan dekkri. Já, þetta til dæmis, taka þetta litinn, þetta svipuð áfengisprósenta. Svo þetta væri rauninni bragðurinn á þessum bjórum hérna, en síðan eru samt alltaf einhverju bjórar sem ákveðið wildcard, sem eru áfengisprósentin kannski gefur ekki alveg rétta mynd af bragðintensityinn sem hægt að fá á hann. Til dæmis stúfur núna í nýju jólabjórinn okkar í Bór. Hann verður einungis 2,26%. En mjög góð 2,26%. Já, auðvitað. En hann ákveðin tilraunamennska í kringum þetta, en hann er mjög kryddaður, hann mjög mikið bragð á honum á bakvið þess að fáa prósentur. Þið voru til að drekka með piparkökum. Já. Hvað fær hann í röðina? Ég myndi setja hann en þess að náttúrulega jólamaltbjórinn frekar intens. Myndi ég skella honum hérna. Eitthvað svona kringum þetta bil. Já, það er ekkert að því aðeins að svissa hérna, en þetta væri mín röðin á smakkinu sem ég myndi setja þetta upp fyrir félagana. Hljómar bara mjög vel. Skál fyrir því. Skál.